Sangti hidi kapatua klamalong self-help group atum doan cerok tokamai kapado. Dongkamukom Chamber of Commerce sa Hemalong, KACC Amaipu, Agustin Kramsa, Kahumridam. SYJ ningkang sirkep kechok kesengarni katalong. Karbiang nung live abirta ke langji phan kai kia mat ke chong hongding bang pu bang phidona phan seta mini lihin pen kardom pa jirik lo kardom bini prantama birta long pen nili sami juli bepi nonarji tha birtang ton pen sangti hidi kapathua klamalong sarupathar constituency ang kangkedo self help group atum cherok togamai kepado Kedamtang matijong nibhai inkora troxy arni lakha inkora hini sarupathar constituency angkang self help group atum chelang petpen sangti hidi kapathua klamalong cherok togamai padoponsi bang pharo hini sosi asar bimar atum chetong dunsi sarkar atum alongpen sai kachodeng dunang jab kaprek pangrum pet son pharo ke thomra phokebra ke thom akimi kerap avarsai sarupathar constituency arlo kedo break jam self help group atum aphan sarkar hinpen nangkapali do lasi lahai hui kerap avarsai ko posonsi ke klempen ale kachapadudun thegjima jasamek cherok tok amayalong bidi sore pidun loposi em jagat singh inti pachini pon self help group atung non document kelong na revolving fund people la penon cattle farm poultry farm asoso hai individual tado la pen la kado be self help group pen aso group of fund tado la sila hai scheme bang non nang le lo la pen surupothar consensus lo la erikanat plantation horticulture plantation kado be 12 schemes do vermi compost la he kado be scheme do farm pond do la sila he scheme 12 item do la 12 krehini item do aso krehini item angong la tung ku implementation na process ko son se implement jiwa puchak sila tu non chingwai bo la sila he scheme non surupothar long kadu ka be pen 353 scheme long dun aso 353 scheme la ke different self help group tu silong la hai aso self help group tu non aso ke claim yi phasi la tu chingwai la so chingwai me na su Sarupathar constituency angkang nonapong donsuri isi sosi PMAYG ahimso longdun do lasi ningkan suri hini ra engkoira hini angbong la donsuri isi ahem patang NG puta em intia sangho pachini pon PMAYG gramin la so scheme abangke election aprang tang LG pu MP election ke je ML election nang nangilelo la so aprang ke tang umelo ide 2022 angbong ke patang LG facility tum target endo la so implementation of fundament itu mane construction kosong se apor pe patang ngima la so puta kali tum chingwai bomlo la pening the surupothar consensiar lo ilitum la dak ning suri si baglong dun lo ningarong lo first time lo lan kelong ke aprang sarkar ke hut ke nikan sipel hu ke kuming koi hu ke silong chot ta non na sarkar ben along bang kin litum suri si suse ahem so long dun lo la sila so ahem apor ben ke patang I fasil la hita ni tum chiwa langchet hingpen subhasteran karbiang longlang Dongkamukom rong sopialong kedo Chamber of Commerce sa Hemalong kedamtang matijong ni phai koira troxy arni Karbianglong Chambers of Commerce amaipu Agustin Kramsa kahumridam Bangso kahumrida mahud West Karbi Anglong Chamber of Commerce amaipu on teron lapen tiri klembang atuma hinpen KACC maipu Kramsa sangho lapen Guwahati rong sopi Chamber of Commerce abitung atuma phan karchua sai setami padopon Lapusona porahut dongkamukam rong sopialong aketera hormu kebarji a ingtong mate dustbin pipajirpon Kramsa sanghopen pherangkiangnu nangkapachini te kangke kado kabe Chamber of Commerce aruarim doan ningi sibet pen ke claim kedam thekja phansi nili nangke humri pusi pherangkia thengno pachini pon Topini dak West Karbianglong dongkamukam West Karbianglong Chamber of Commerce along Guwahati Central Committee lapen itu Dipu Committee pen nang kamumri asap so
Etheti ni alam kasi tonte dukok ajo ni si pinidak nang hombre nang kong lo lasi nona bang ke nilitum angbong cipakeng pen nilitum la ansu si kapa prang kon thai dia fan nilitum fan aku asam jamor commerce pen nilitum fan bidi sore na pika pot alang tum bhan chorolo lan lo nilang Bangsa Porohut Trade Union of West Karbi Anglong abitung atum setami cetong runsi RD Pidun. Mr. Augustine was there for a very long period of time. We have succeeded in making Acceptance Bara Commerce a good organization in this place because of Mr. Augustine. I wish him very good luck for the future. And today we have discussed of forming a new committee, not exactly new committee. On the 2nd of January, they will be holding a meeting. In that meeting, there will be some other people which will be in the committee. Rong Troxy Pen Vicky Bay Karbi Anglong Live. Sangti hidi HSDC Asahya Mathengno Achataya Long Kidam Tang Mati Jong Nipai Inkora Troxy Arni Students and Youth for Justice Ning Cancer Cap Aphong Mahang Kethegarni Ketalon Pon. Katalona Maya Long MP Barim Dr. Jayanta Rongpi EM Barim Robi Kumar Phangcho Penchenglo Rong Asar Rubasaratum Alohia Manpen Chetongdun Bang Pharo Kithom Sose Arisoi Jangatum Kachetongdun Katalona Maya Long Students and Youth for Justice Amaipu Rocky Togbi Kaningja Tenke Komat Abangsi Karbia Long Ri Mate Karbia K Kaching Turapan Ahok Pet Ke Klema Halatum Along Kaiketa Dodunji Lapen Cherap Cheto Dunji Anparta komara phansi ador ki sopik avod ki pinang jima halabangta non ki thurmi ari sonim swatum ke matha ke pangching nang ja porlu pusi pherang kia tuma thengno ningje SYJ lage nilitum Karbinglong mate ilitum da Karbiaratum han si mesen pe nilitum kachelang ponji phan lapen ke nilitum a society along lapen ke lada Karbinglong adang doan tum han nilitum kachelang ponji lapen ke lan se aprang ja point phan si nilitum las organization bangke nilitum amhang patheglo la bangke 27 December 2012 ningkan si nilitum dak balibotha long si mahang patheglo lasi lason thak thak si laso piniar ni tambe nilitum dak balibotha long si bene Pardon University Foundation de tambe nilitum dak si patilo Langche Thingpen Subhas Terang Karbi Anglong Live. Sar Habela Pen Sarbang Po Chingrum Pet Pen Matijong Nipai Inkora Troxy Arni Habepi Alongri Lapen Jong Khili Alongri Han Lokrok Long Chap Sarpo Aklam Along Reg Apithat Wopong Kapaplu Nijang Karbi Anglong Kaparlo Habepi Jong Khili Alongri Arlo Kedo Han Lokrok Long Chap Sarpo Pathua Klamalong Kidam Tang Mati Jong Nipai Inkora Troxy Arni Sarbang Po Aphan Ingdeng Kethom Kechok Reg Apirthat Kethok Karflia Sai Kedeng Pon Kedam Tang Ningkan Hinia Pranke Arua Cheklo Nipai Krener Cap Arnisi Arklipon Bom Bonta Peninga Ninkana Banke Corona Vura Joini Mati Jong Nipai Inkora Troxy Arnisi Arklipon Angkoklo Sorkari Rongasar Joycing Bay Robi Patoratum Japon Linsi Habipi Chongkhila Along Rialong Arado Anatum Ta Chetong Dunpen Kicho Kijun Setami Ingsam Jinpen Ning Cheparong Renti Halapu Karfli Kaphejo Asai Along Aluhi Sarpo Amanpen Karbi Hong Haria Dhorom Amanpen Kethiklong Abangphu Habipi Alongri Habikong Harsing Terong Habipi Chongkhila Alongri Longri Habikong Joycing Biatum Chetong Dun Kargri ka phejo sitami vomut vokan lapen longhong angthin hehui sitami mi phun me etpen thekpon longsi kuru borwa atum aning cheparong renti kini itu diputar atun ni kan angkar no pen nang tum long ni nang thak no nili phekum ni tu ma thak no lason nili lasang thak no ma pin na talang na ra ka thak ke thop ke pangcheng ni kan thar kris ke ban kan thop ke rapche ni ka ham pura longsi ke pangcheng Hada kapang ceng ahut kenang kok alam ke lapu he lo laso hut aning kan ki pho inghun abi de cutiki kacok changhoi toklem chadam ala sa chelong le lo lasi habibi choklia lo ria tu chingwai kan si mutiar pasapo basakhe atuma chelang pet kan harong dam si bindapu karbi cholong chingwai dam lo lasi karbi richo bang pura
je la son pur tak te long ri along nang tum la re ka per that thok nang gi pusi ning kan thar krisir ka ban kan throk ka ra phin ning kan rong ham pur long se la re ka per that ke thok pang cheng kon loนั่นตัวไอ้เมนเกี่ยวกับมาสอบดิตาเก็บปอนบังกันละเมสนั่นละมิแต่se habe pi jong heli along ria long wo phong pi ni wo phong pi yut lo re ka tir that ke thok la so re tir that ke thok wo phong pi yut long amura kan mesen la pen jidip janap ave Bini prime time abir taki la bonsi kang tonik lo dome thak me kurwang tu